Төһө да хамсык ыарыы дойду үрдүнэн бизнес эйгэтин күүскэ хаарыйдар, Чурапчы улууһугар саҥа тэрилтэлэр арыллан, бэйэ дьыалатынан дьарыктанар дьон үгүс буолла. Бу туһунан Анна Семенова. Чурапчы улууһун дьаһалтатын муниципальнай программатынан саҥа саҕалааччы предпринимателлэри өйөөһүн сылын ахсын ситимнээхтик ыытыллар. Ол курдук быйыл 800 тыһыынча солкуобайы түөрт дьоҕус бизнеһинэн дьарыктанан саҕалаабыт дьоҥҥо көмө быһыытынан туттардылар. Сидор Попов биэс үлэһиттээх бу тупсаҕай кафены Чурапчы сэлиэнньэтин киинигэр арыммыт. В основном это японская кухня, сушилар, роллар, пицца. В основном пока доставка үлэлиир, кафе хаҥа арылынна. Заказ киирэр. Андрей Тифоновичка махталбын тириэрдиэм этэ. Онно эдэр хаҕалаан иһэр үлэһиттэргэ онно көмө баар. Оттон Лилия Михайлова инники арендаҕа олорон бурдук аһынан дьарыктаммыт эбит буоллаҕына, быйыл бу 200 тыһыынчалаах субсидияны улуустан ылан, онон тирэнэн туспа дьиэ-уот туттан үлэтин саҕалаабыт. Билин күҥҥэ заказ хайдах киирэринэн хас маҕаһыын заказ төһөнү биэрэринэн сүүсчэкэ да буолуон сөп, сүүстэн кыра таххыан да сөп. Ити батоҥҥа аҥардас. Онтон кыра хара килиэп буоллаҕына кыра хара диэбиккэ дылы. Иһин хас отучча айым буолар чэ. Биир охсуубар 16 ботун охсуллар. Ол аата уонтан тахсата мэһэйтэрэбин күҥҥэ. Дьоҕус бизнес сайдан дьон үлэлээх буолуута улуус экономиката сайдыытыгар эмиэ биир тутаах оруолу ыларын салалта өйдөөн маннык көмөлөрү сүбэ мунньах быһаарынан оҥороллор. Биһиэхэ те холобур барыта кыччыы туох барыта хабылла турар кэмигэр бу улууспут предпринимателлэри өйүүр программатыгар үп-харчы көрөммүт бу бүгүн икки хаһаайыстыба саҥа тэриллибит хаһаайыстыбаларга сырыттыбыт. Онон ити курдук ото биһиги дьоммут-сэргэбит төһө да кризис уонна ыарахан кэмнэр буолаллар, бары эмиэ иннин диэки сайдан иһэллэриттэн үөрэбин. Бу курдук төһө да хамсык ыарыы үлэни харгыстаатар, күүстээх санаалаах үлэһит дьон бэйэ дьыалатын тэринэн, дьону хамнастаан, нэһилиэнньэҕэ табыгастаах өҥөлөрү оҥоруунан дьарыктаныылара салҕанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.